Eestis puudub nagu mitte kallutatud film ehk ka sõltumatu film. Kas me võime siis öelda, et meie õhtu nimi võiks tegelikult ja millest me võiks rääkida oleks äkki hoopis autorifilm? Osalt on see autorifilm piisavalt õiglane termin ja võib-olla natukene ütleme siuke tasakaalustatum kui eks ole sõltumatu film. See on minu otsa vaatad. Siis mina olen nagu unt lambakarjas. Ma olen eluaeg ainult sõltuvaid filme teinudki. Põhimõtteliselt autorifilm on ühe mehe maailma nägemus. Võib olla ka selline film, kus ta on kõik teinud ise, aga ikkagi autorit näha ju ei ole. Jumal õige jutt. Eesti telefilmis olid kõik filmid olid sõltuvad parteilisest diktaadist. Mis on need sõltumatu filmi tunnused? Juhul, kui sa tellija oled ise. See on sõltumatu film. Et kui ma nüüd seda sõltumatult teen, siis ma pean seda raha taga otsima. Tähendab, mul ei ole raha, mul ei ole tehnikat. See on tüütus. Sõltumatus on tüütus iseenesest. See ei ole asi, mida nii väga tahtav. Kui ma ei tee seda Eesti televisioonile ja olen filminud 32 aastat Jüri Arrakut ja loen neid kõiki filme filmideks alates 10 minutist kuni lõpetades seal 40 minutiga ja olen neid teinud juba üle 20 ja võib-olla rohkemgi, siis ma sõltun ainult iseendast ja Jürist. Nii palju ma tean, et see sõna sõltumatu, see kehtib ainult Ameerikas ja Inglismaal, kus on turg ja seal ta midagi tähendab ja tähendab just seda, et need inimesed, kes nagu raha sisse panevad, ei kirjuta ette mingisuguseid rahaga seotud numbreid, mis see film nagu endaga kaasa tooma peab, aga ma kujutan ette, et selles mõttes nagu tervel Eesti filmikultuuril sellega mitte midagi pistmist ei ole. Sina, Tõnu, oled enamik oma asju teinud nagu one man band, eks ole, et sa ise filmid, monteerid. Kas sa arvad, et kui sa võtad endale näiteks monteerija kõrvale, et siis sinu kui autori positsioon nagu lahjaneb või see lihtsalt on nii läinud? Ei, alguses, kui ma alustasin amatöörfilmidega, siis olid kõik alates Sulev Keetuse isast, Ülo Keetusest, olid kõik niisugused ühe mehe filmitegijad. Ma võin oma peas mõelda mida tahes välja, aga kui see sinun ei jõua, siis on see mul maha visatud aeg ja töö. Ta peaks ikkagi jõudma sinuni vaatajanis, eks ole. Ja mul on hea seda kellegi peal kontrollida. Ja kui mul on meeskonnas veel inimesi, kes vitsivad mõelda ja reeglina nad vitsivad mõelda, siis see tuleb ainult kasuks. See näelda jah seda, et ma ei saa lasta teistel oma filmi üles võtta, sest nad ei oska seda nii võtta, nagu mina näen. Ja mul on täiesti kindel nägemus sellest asjast, mis seal tuleb. Ja kui me siin ennem rääkisime, et monteerimine tuleb õigel ajal ära lõpetada, siis järelikult ei ole filmis sõnumit. Kuidas selle kuvandiga lood on, Andres? Ja Eesti dokumentaalfilmiga, et kui me räägime nüüd autorifilmidest, et unustame selle sõltumatu teema ära, et on nad venivad, on nad aeglased, et võiks neid lõigata, kuidas sina tunned? See 52 minutit, mis televisiooni raam on, ega meil ei ole nii ägedaid lugusid, et nüüd on vaja sellest üle minna. Sellega ma olen küll nõus. Samamoodi vallipaariga. Ma lihtsalt ei osanud seda teha. Tähendab, lõppkokkutus oleks võinud see teha üldse poole tunnis. Aga seal on ka tead, ütleme, et mingil hetkel see on selline algaja värk, et pikk film, hea film, lühike film, sit film, eks ole. Tähendab, see on kuidagi see... See käib nagu autori ego pihta või kuidagi. Ma olen sest nüüd üle saanud põhimõtteliselt,
aga ma soovitan igale sellile, kes alustab, et jumala pärast ärge tehke neid pikke filme. Mina tahaks teha filmi ise endale kõigepealt. Ja kui film mulle meeldib, siis küllab ta meeldib minu vaatajale ka. Kas sinu lõptulemused, Tõnu, on need, mis sa oled ette kujutanud, mõelnud? 83,9%. Palju asju, mida me nimetame filmiks, on tegelikult saated. Et ma ei olegi nagu aru saanud, et noh, siin tihti peale on filmi, dokumentaalfilm ja saadet eristab teineteisest pikk tiiter, eks ole. Et ühel on pikad lõputiitrid, siis sa saad aru, et see on film on ja kui on lühikesed lõputiitrid, siis ta on saade. Eriti kui nad on Iraagis käinud või kuskil, eks ju, Okko film. Ja siis tuleb see saatejuht, muliseb täis selle, eks ju, et õpime endale pähe, et film on see, kus jutustab pilt ja kui enam ei saa, siis tekst toetab, eks. Ja saade on see, kus on tekst primaarne, mis kaetakse pildiga. Tegelikult see televisiooni ja filmi vaheline piir on selline hämar, et kust hakkab üks, kus hakkab lõpeb teine seal, noh, tegelikult mingit ranget joont tõmmata on väga raske. Nii, et film hea ja saade viljad seal, et, no, et seal ei ole nii, et üks on teisest parem või. Et siin on tihti peale on saade märksa rohkem sisukam ja ütleb sulle rohkem ja mõjutab sind rohkem kui mõni film, eks ole. No. Miks filmitegijad filme teevad? No see läheks tead üks ilu kõneks. Tead, no. Proovi vähem ilusamalt, ütleb Rostalt. Ma ei tahaks siin tead oma hinge avada osalt. Mul on jäädvustamise kirg. Juu, ma siis teen ikka samadel põhjustel, miks siin kõik kõrval ümber ringi istujad seda teevad. See ongi see sõltuv kino, vaata sellest, millest me rääkisime, see sõltuvus. Jah, ma sõltun ainult ise endast. See ongi sõltuvus. Aga, ei filmist siiski. Ah, filmist? Ah, sorry, jah. Sa ei saa aru, millest sa sõltud. Ei saa, jah. Ega...